Muab lawv Vaj tus nyuj Naj Mooj no rau nrog cov Vaj tus nyuj dub dab no, tus dub dab no txawj heev na lawv hais. Tus dub dab txawj heev na. Chaw kiag, chaw kiag. Txhob xov phij, txhob xov phij. Tus dub dab no txawj heev na pab nej hais. Raug kiag dub ib teg lawm, kwv hlo, txhob kiag. Ua teg ntxiv. Tsav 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 kev, tsav kev, tsis tau tais. Tsis tau tais, tsis tau tais. Nkag tsis ti li, pom tod tiag tiag. Chov tod tiag tiag. Chov tod tiag tiag. Tus liab no tsis dog dig lawm. Txhob thawb, txhob thawb, txhob thawb, txhob thawb. Cev muag no txawj kawg, tus nyuj Naj Mooj no. Ob tug thiab lauj, ob tug thiab lauj, ob tug pam thiab lauj, ob tug pam thiab lauj, yog ob tug nyob yuam kev na, ntshav ntuj sim xwb. Dej dej dej. Txhob ke. Ib pliag tus dub, ib pliag tus dub mos hnyav. Txhob maj, muab kom lawv tus dub tso. Muab kom lawv tus dub tso. Tsuag tsuag dej txhom kiag koj tus. Txawj kawg tus liab no nyuj Naj Mooj no. Ploj tod, ntshav ntuj si, ntshav ces ntuj coob kawg, ploj tod tiag tiag. Kuv zoo zoo thiab ces ploj tod tiag tiag. Sab laug txawj tag kev, tus no ces nrau tus twg los tsis ploj thiab, tus tod kub zoo zog xwb. Tus tod cov kub zoo ces ob peb teg qhov ntxi lug hauv xwb. Tus no ib nyuag loj thiab nchav zog ces tseem tau kub thiab ces txawj tiag tiag.